Incidente mortale in su traballu custu manzanu arbeschende in sartu de Oniveri. Est mortu un'operaju de decheot'annos in s'impiantu de sa pinnica seperada in sa zona de s'Iffurcau. Sa dinàmica galu no est crara, ma diat pàrrere chi a Fabrizio Pittalis de Oroteddi l'apat corfiu a conca sa furca de unu muleto guidadu dae unu collega. Cando sunt arribados sos operadores de su chentedecheoto non b'aiat prus nudda ite fagher pro issu. Pro s'infortùniu sunt indagande sos carabineris de Ottana e sos ispetores de su Spresal de sa Asl de Nùgoro. At a èssere sa Procura de Nùgoro a crarire sa dinàmica de s'incidente e sas responsabilidades si bi nd'at. Sos inquirentes sunt aberguande sas normas de sa seguresa in su traballu in s'impiantu de sa dita Moro chi dae medas annos traballat in su setore de su tratamentu de s'arga. Sa bidda est aturdia pro sa morte de unu zovaneddu semper alligru chin passiones e bisos. Su sìndicu de Oroteddi at annulladu totu sas manifestatziones prevìdias in sinzu de corrutu. Che sunt coladas bintibator oras dae sa tragèdia familiare de Solanas e sos carabineris sunt sichinde a traballare pro cumprender pro ite Alessandro Pintus at isparadu a sa muzere, Michela Rubiu, ferindela a conca, in dae innantis de su bar chi gestiant paris e deretu a pustis est andadu a binti chilòmetros de distàntzia, a Cuartu, a ochider su frade chin tres pistoletadas in cara de su babbu. Pintus est abarradu a sa muda cando l'at porrogadu su pùblicu ministeru. Pro como si pessat a una briga in famìllia. Sos residentes de su bichinadu contan chi sos frades brigaban meda e in s'ìnteri sos inquirentes esàminan sas testimoniàntzias de chie fiat presente a sos fatos, sas màzines de sas telecàmeras de videosorvegliàntzia, sos telèfonos secuestrados a s'indagadu in chirca de unu movente. Alessandro Pintus, trintanob'annos, operaju edile, como in càrcere, s'est presentadu a sa sola a sa caserma de sos carabineris de Cuartu nande chi aiat isparadu a sa muzere e a su frade. Est indagadu pro omicìdiu, tentadu omicìdiu agravados dae sa premeditatzione e dae sa parentela. Michela Rubiu, barantaset'annos, est ricoverada in s'ispidale Brotzu de Casteddu. Est grave, in prognosi riservada. Ferta a conca l'ana operada de urgèntzia. Apo tìmiu, sorre mea fit firma, non si moghiat, pariat morta, mi so difesu. Custas sas paràgulas de su pitzinnu chi diat dèpere aer mortu a Simone Concas e chi como est in su càrcere minorile de Cuartùciu. A sos inquirentes presentes s'abocadu suo at contadu su chi est capitadu, sa briga de sa die prima chin minetas, su cumportamentu sa die a pustis de Simone Concas cando at investiu sa pitzinna fora de s'impiantu isportivu de Barisardo, in dae innantis de su frade e de s'amoradu. Infines su delitu cando Concas fit in chirca de si che fughire E l'ana mortu chin duas istocadas. Sas telecàmeras de s'impiantu isportivu an a crarire sos fatos e su chi at contadu su pitzinnu. Sa procuradora de Lanusè, Paola Del Monte, no at a istentare a dare s'ingàrrigu pro fagher sa notomia. E custu sero a sas nobe Barì si firmat una professone moghende dae su comune chi at a arribare a sa prata de sa crèsia parrochiale pro abarrare a costazu de sa famìllia de Simone e de sas àteras famìllias corfias dae sa tragèdia. A pustis de prus de duos annos dae s'inauguratzione de sa prima domo de su Made in Italy in su territòriu natzionale, in Torino, sa rete de sos isportellos territoriales de su Ministeru de sas Impresas s'ismànniat e arribat a Sardigna puru. Oje s'inauguratzione in Casteddu, presente su ministru Adolfo Urso. Sas domos de su Made in Italy, prevìdias dae una leze cuadru aprovada in acabu de su duamiza e bintitres, pican su postu de sos ispetorados territoriales de su Ministeru pro azudare sas impresas mèdias e minores, artesanos e tzitadinos in mèritu a oportunidades, incentivos, burocratzia e finantziamentos, in collaboratzione chin càmeras de cummèrciu e assòtzios de categoria. Su ministru est intervènniu fintzas in sas vertèntzias industriales de su Sulcis. Tropu sos isballos in passadu. Pro su chi pertocat s'energia, su ministru torrat a faeddare de nucleare, ma pro como si sighit chin su metano in acordu chin sa Regione, ma pro sas rinnovàbiles crìticat sa Giunta. Sunu belle barantamiza sas pessones chi cada annu si presentan a sos prontu sucursu de S'Alighera e Otieri, ma de duas unu pertocat problemas chi non sun urgentes. S'Asl de Tàtari pedit a sos tzitadinos de impreare su servìtziu petzi pro netzessidades graves. In S'Alighera si registran belle bintichimbemiza pessones a s'annu, chin una mèdia de chentu patzientes a sa die e un'aumentu in istiu pro sa presèntzia de sos turistas. In Otieri sunu belle sessanta a sa die sas pessones chi andan a su prontu sucursu, bindichimiza a s'annu. Su trinta pro chentu de sos patzientes arribat chin su chentedecheoto, sos casos prus graves sun pagos, duos pro chentu de còdighes rujos e doichi bindichi pro chentu sos in colore de arantzu. Su bonu, difatis, sunu còdighes birdes o biancos. A su prontu sucursu, nat sa Asl de Tàtari, diat esser menzus andare in casu de incidentes, agravamentu de patologias crònicas o cando unu s'intendet male de repente.